Ne chingongo chinde chi'ense ya Kenya, abariki baito mbabe bakorentera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Emanyie amange, naboigo bwaterane Ensoko TV koigeka ching'encho chi'omogusii. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria naende tokwarigani gocha ase emesa y'amaiche abere chinsa isano na ibere, mobaso bono chitariki emerongo ebere naende nomotienyi o gatato, mwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na emo. Mwanche omorigereria egati yaria agenderete ase omobaso bono korwa chinsemo chia Kegati naende ande mono ase esukuru ya Kegati, emebere y'abanto batano nomo baria banyara koba abagosira obogima bwabo kobwatekana nomobasokano nigo emisa y'okobainia egenderete abarai ao nigo baikerane ase ensemo eyio. Boigo omwanche omorigereria abegenwa baria be edini y'Egeislamu nigo bagenderete gochengera rituko eri bakorwa ng'a Eid-ul-Fitr. Naboigo omwanche omorigereria ntobwate oroboti korwa ase ekaunti yaito ya Kisii. Ende gotobwatia ase ensemo eria omotandao, Ensoko TV, naboigo onyare koba gokwemanyia keria kegenderete gokorekana. Inche nkorokwa Innocent Onyango. Mwanche omorigereria togochaka noroboti oru rw'ogoichania korwa ase ekaunti ya Kisii ase omoyega bono iga bw'okobaenia baria batano nomo basiretie obogima bwabo kobwatekana nomobasokano omobe bw'ebaara ogenderete omwanche omorigereria ase esukuru Eria ekorwa ng'a kegati egati y'abarai baria baikeranire oro noyo kabere omobunge bw'ensemo ya Nyaribari Chache omosike Richard Tong'i na ase abere gakorwa enkwana yaye omwanchi omorigereria tiga totegerere nki keria abere gagokwana korwa ase ensemo eyio. Ekero narenge omochumba o Nyaribari Chache, some of them supported me a lot, nateba ng'a nonye inde isiko, the true test of a leader is what you do after chikura chiaerire. Ekero kwabuirwe buna mbuirwe ogande isiko, nario okomanyekana ng'a nomosani bw'ekeene kwarenge gose nomosani orenge ekero ebinto bire convenient rioka. Nachire iga iga ase chisababu ibere chinene. Entang'ani, nogotebia efamiri chiaito pole sana. Famiri y'omogaka Nelson Makori pole, efamiri ya Edwin Obonyo pole, efamiri ya Bochere pole, omoyominto Hassan Momanyi pole, Gilbert Mogoko pole sana, na Edwin Ouru pole pole tari kerengo. Gento nkeri ndakwane kerachenche obogima bwaino, kerabaretere riberera rikwenerete, other than to say buna may the good Lord protect you and keep you safe mpaka engaki eri toraomerane once again. Ninyiny'orete oyominto Doctor Fred Okengo Matiang'i ekero arenge minister, nambwateti gochia ase President Uhuru Muigai Kenyatta and I'm saying this so that tosegete baria bare ororo, epara eye neyabekirwe ase eprogram yokoba egoodwill carriage korwa iga iga because of etraffic ere enene na iga aria depression eria ebe raised so that ekero chigari chikorwa aria chianyora nchibwate ase chikobogerera na enchera ebwenerete because we have to tigwa omochando going forward. Eki nekemo kiabo totakeire tokore. Ebaara eko yabekirwe ase eprogram, tosegete leadership yaito ere ororo, so that ekwe etaboke eike bosongo, ekeyie emechando enga buna eye. And that I'm sure will be a good thing to do, kerakonye emechando ya bono and in the days to come. Tindi gokwana siasa rero because tari koria siasa biarenge, chifamiri chire iga iga, the last thing batari koigwa namang'ana a siasa. Na ngokora goteba mbuya mono etari kerengo ase opportunity mwang'ete yokoba omochumba oino onyari banchache and it's possible that in the course of my service as a member of parliament kere ntaikereti buna mwatagete nabasabire mong'abere biria nakorete ebiya Nyasae amente bigwenere zaidi. Bono rende nonye kinde isiko nabo natebe ng'a nainche nabo nkoroka iga iga eh, ndere ne chifamiri echi nangosaba nangosaba Daktari gochaka iga Fawaz na omonto onde iga ne na kere representative ye family because kero lenjande chitas more banto babarore muruna tokomanya ng'a otwaa chibesa echi gose bono ng'aki mwatagete gose ntigere ekomiti ng'a egenda kobabagera. Bache gocha? Kera omonto, kera erepresentative y'efamiri oyomo oyomo inchuo iga amokorere mapema. Igo nari buya? Omonyene, omonyene inchuo gocha. Omonyene inchuo gocha, keba kera efamiri omonyene inchuo gocha. Omonyene etigere tari bo? Ee, nkore mapema. Mbuya mono kobanga gocha kobamenya. Mwanche omorigereria omoriki oito Wycliffe orenge noare ase ensemo eyio nagendete kobwatia keria kegendete gokorekana korwa ase esukuru ya Kegati. Ekero tokogenda bosie, abaegenwa b'Egeislamu ense engima nigo bagendete gochengera rituko riria rimanyekanete buna Eid-ul-Fitr magega y'ogokoora amatuko y'omotienyi bw'okweng'ata. Abegenwa korwa omosigiti o Jamia ime y'omochie obosongo Barairwe na Sheikh Mohammed gochengera Eid Eid Mufit Eid Eid Mubarak mwanche omorigereria ase Sheikh abakwaneire abariki b'egetaseni giaito gi'Ensoko TV na gosaba abarai gotumeka chinkwana chiokorenta obotoereru na omorembe egati y'abarai baikerana ang'amo n'omojumbe o Nyaribari Chache omosike Sahiri Janda naboigo monogeri bwe abasae b'edini y'egeisilamu Tito Sahid abwo baganirie abaisilamu bonsi batware rituko rigiya ria Eid al-Fitri. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sheikh Muhammad Umar Muhammad, imamu ya Kisii Muslim eh, County hapa Kisii. Ah, kwa hakika ni furaha kubwa ambayo sisi leo tumekuwa nayo kwa kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa hali mzuri, hali njema, afya bila matatizo yoyote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutulinda sisi na wengineo kila aina ya matatizo mpaka kufikia siku ambayo kwamba leo ni Idul Fitri, tumeweza kuja kusali Idi hapa. Kama kiongozi wa kidini, tunaona zile chechemeko za kisiasa ambazo hivi sasa zinazoendelea, na hili ni jambo ambalo kwamba ni lazima viongozi wetu, sawa awe ni rais au awe ni watu wa upinzani, wawe na busara sana katika maneno ambayo waliope wanayoyazungumza kwa sababu maneno ni sumu, maneno ni sumu, na sumu kubwa katika maneno ni ulimi. Ulimi kuitumia vizuri, basi kila kijambo litakuwa zuri, na ulimi kuitumia vibaya, kila jambo litakuwa baya. Tuhakikishe hizi ndimi zetu tunapozungumza, tuzungumze yale ambayo kwamba ni mazuri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba hapendi kwetu sisi tuzungumze mabaya, anapenda kwetu sisi tuzungumze yale ambayo kwamba ni mazuri. Nimefurahi sana kuja hapa msikitini kuswali siku ya Idi. Ah, kama mbunge wa, e, ah, wa eneo hili niko na furaha sana kwa sababu nimejumuika na Waislamu wenzangu kwa kusherekea siku kuu ya Idi. Umejua kwamba tumekuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza vyema kabisa. Sasa tunasherekea siku ya Idi. Kwa hivyo asanteni sana na karibuni nyumbani kwa chakula. Umuhimu wa siku ya leo ya Idul Fitri ni kujumuika na familia, kukaa na watoto yatima, kuangalia wamama wajane, vile vile kuwafariji na kuwafika karibu. Tumepata support mbalimbali mbali kutoka kwa wanasiasa, mwanasiasa Daktari Ondari, mwanasiasa Injinia Ibrahim eh, na wengine wote tunawashukuru. Langu ni kwa Bwana Fredo Kengo Mwatiang'i. Sisi kama jamii ya Waislamu tunateseka kupata vitambulisho. Tafadhali tunakuomba Bwana Fredo Kengo Matiang'i, through your people Dr. Ondari, kindly tufanyie masuala yetu ya kupata vitambulisho, jamii yetu ya Waislamu wapate vitambulisho kwa njia rahisi. Tokogenda bosio omowaziri Opiyo Wandayi bw'ewizara ye chinguru chi'omorero otebire chingaki chiaikire egesaku ki'abagere koba ase ekerenga koiria okonyora amagenderero korwa ase eserekari enene. Bono nigo atebire ng'a chinsemo chinde nigo chiabeire chigokina namagenderero korende batigaire magega na ase amomochirie omogavana bw'ecounty ya Siaya omosike James Orengo ase agoteba nigo agendererete gokora siasa yokoirania ecounty eyio magega. Nigo ayakwanire aya ase ensemo eria ya Siaya bosio bw'etaro y'omorai bw'ense Doctor William Ruto. Ni kwamba sisi watu wa eneo hili tumekuwa kwa upinzani miaka mingi sana. Mimi binafsi kupigania haki ya binadamu na nimepata shida nyingi sana katika harakati hizo. Mimi mwenyewe nimekula tear gas, nimeshikwa na polisi, nimeenda gerezani. Kwa hivyo hakuna shida ambayo sisi hatujawahi ona. Ndiyo sababu kwa vile baba Raila Amolo Odinga alituonyesha barabara ya kisiasa kabla age duniani, na akatuambia ya kwamba tufanye kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hapo ndio tuko, ama namna gani? Wacha nione wale ambao nasema President Ruto tutam. Harambee! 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 Hatutaki, hatutaki kaunti yetu ya Siaya ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunataka kaunti ya Siaya pamoja na gavana wake wafanye kazi pamoja na serikali kuu ili wananchi wetu wapate busara, wapate maendeleo ambayo inastahili. La muhimu ni kwamba mimi katika hii harakati au hii mpangilio ya kumwezesha Mheshimiwa Rais William Ruto apate tamu yake ya pili, nitakuwa katika mstari ya mbele. Na kama wewe unafikiria uko na mtu yako ambaye unafikiria atapigiwa kura ya urais, leta yeye hapa, tupimane nguvu, tujue nani atashinda mwenzake, ama namna gani? Hatutaki siasa ya kupotosha watu wetu, hatutaki siasa ya ubinafsi, hatutaki siasa ya chuki. Wanjere uru. We don't want politics of deceit. Some of these people have used our boys and girls for too long. The time has now come for us to embark on economic liberation. Our people have suffered enough. And we are not going to allow our youth to be misused. Nataka vijana wetu wadumishe amani, wawe na utulivu wakati tunawashughulikia mambo ya maendeleo. Hii kaunti ya Siaya, ile maendeleo yanaonekana ni ile maendeleo imeletwa na serikali kuu ya Mheshimiwa Rais Ruto. Hatujui pesa ya kaunti inaendanga wapi, inaendanga wapi? Tokogenda bosio abasae nigo bagendete gwesokia ase omobaro oywo ororekanire koba omonene erio kweriki buna abaaki chikura bosio obochori bwa omwaka bwa 2022. Abasae abwo bare b'ekiare gia Gen Z nigo batebire nigo bare ang'e bono gochia koba bakonyora oboene bwabo ase ogoaka chikura chiogochora abarai aa omwaka bwa 2022. We've registered ups of above 100 new voters who did not vote in the last election, and we are looking to register in the coming few weeks before the mass registration to register up to about to 2,000, over 2,000 new voters. So I've been mobilizing people not only in Nairobi but other counties, and how I confirm that they have been registered is when they send me screenshots of the verification. So that's when I know that actually they got registered. Mi ni Gen Z na niko kadi, and my request ni naomba watu wako huko pia maGen Z wengine wajitokeze. Need a change in the country. That is what brought me here. You've seen the message that we've done in the past. We want better accountability and better leadership for the future of this country. Nashangaa ai, hii government imefika wapi hadi iamini vijana? Ni like unawapea time nini nini, waangalia maneno ya vijana waiangalii. So tukaamua sasa kaa sisi wenyewe is too much. The need to have better leadership, the need to have better government is the motivation behind this. And also a better motivation is the narrative that the younger people are only good in the street wakati wa protest. They can't come out to register as voting. Tokogenda bosio omweskobi bwe diocese ya Kisumu Maurice Muhati oragire ebiara abarai ba siasa ase ekeria atebire nigo bagenderete kogosereria omorembe ase ense ya Kenya ase ogotumeka chinkwana chimbe echio chiokoramana. Omweskobi Muhatia oywo ore naende omonyakerogo bwa abeskobi b'ekanisa ya Ekatholiki aiga ase ense ya Kenya nigo atebire abarai abwo nigo babwenerete koorokia amasikani na nigo ayakwanire aya ase ensemo eria ya Machakos. Because in you is represented the collapse of their aspiration for leadership. The adults listening to you are embarrassed. You are a poor representation of our generation. And we are struggling to identify with you. Not everything that crosses your mind must drop on your lips. Please exercise restraint. This country belongs to more than 50 million Kenyans and not only to yourselves. The verbal indiscipline we're experiencing is indicative of something worse. Please, let us respect each other. Disagreement is okay, but insulting each other in public is a disgrace. Give us a break. If you want to insult each other, look for some bunker underground in the earth. Go there, the two of you insult each other. When you finish, come back and join us in nation building. Baremi b'emesie bagosereria gochia gosoa ase omogiro ase bagoteba gotaigwana kwabo neserekari enene ase keria batebire nigo eserekari yabunire okoigwana babegete nabarabwo egati y'omwaka oria bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano. Mwanche omorigereria nigo bono bagoteba nigo bagochia koba bakogenda ase omogiro oye nigo aenekigwe nomoriki omonene bw'ekiombe ekio kia abariki gose kia abaremi b'emesie ase erieta Francis Wagara. Listen, we had a very good memorandum of understanding with the government on how they are going to handle workers during the leasing process. We agreed that they are going to pay workers all the money that is owed to them, which was calculated, and it came to the tune of around 10.8 billion that was supposed to be paid to them. Our understanding was that this money was supposed to be paid by 31st of October last year. What is becoming, the government was not able to honor that MOU, and we continued to engage ourselves through various negotiations, of which we agreed on how they are going to pay that money. Payment, which was that the arrears balance, which was 1.9 billion, was supposed to be paid in November. And also part of the benefits to the workers was supposed to be paid for December. We have engaged the government from that time, more so the PS Agriculture, Mr. Rono, and made follow-ups for this payment. And as we speak, nothing has been paid to the workers. It is embarrassing, it is disappointing, and we are totally disappointed by the offices, more so Treasury, Office of the Treasury. Because when we talk to agriculture, what they tell us is that they have put the request to the Office of the Treasury that has not released this money. And I'm urging my people in Nzoia, where the president is likely to visit, please, if the money will not have been paid, go ahead and demonstrate to demand for our rights. Go ahead and demonstrate to demand for our rights, so that the whole world can know that the workers are suffering. Na omoerio omonogeri bw'eserekari Doctor Isaac Mwaura otebire, Eserekari enene ime y'ense yabekire emeroberio emiya erio goikerania amagenderero aa. Boigo otebire Abakenya mbachie konyora ebitambulisho ebio batari goakanera kende. Mwaura nigo ayakwanete aya ase enkwana ya Sema na Spox ase entunda emerongo ebere na nigo abwateranete nomoriki omonene ase wizara y'amache Engineer Eric Muuga abwo bakwanerete amaonchoreri are ase eserekari ayio arigereretie gotukuba gagokori buya na obotumeki bwe chibesa chi'ekegancha kia National Infrastructure Fund. We have the issue of IDs, the ID replacement, you know, and the first time registration free, is now free until 2027, you know. Huduma Kenya has confirmed that replacing a lost national ID remains free. Nobody should charge you. Following, you know, President William Ruto's directive, waiving fees for first-time applicants until the year 2027. The initiative aims at increasing ID registration, particularly amongst the youth, expand access through you know, registration, in the mobile registration drives in rural and undeserved areas, and strengthen voter enrollment ahead of the upcoming general election. So usiweze kusema kwamba we Gen Z ati sasa una ID. na kwa hivyo sasa huwezi ukaenda kupiga kura. Kupiga kura ni haki yako, jitokeze, na tunajua raundi hii sisi wenyewe kama watu wa gava ni two term. Hiyo tunajua hiyo kabisa, kwa sababu His Excellency the President, all those developments that he's doing, for sure he deserves another term. Government of Dr. William Ruto, and this is now concerning my docket, has realized that we have a problem with water storage. Hii unajua lazima tuseme ukweli. And water storage cannot happen overnight. Water storage infrastructure, good people, is not cheap. It is capital intensive. The capex required to invest in a mega dam is serious. And because we have been relying mostly on the exchequer, development partners Yeah, for financing. for financing development partners both multilateral and bilaterals Yeah. na pale unaenda kuomba wacha tusumie Kiswahili pale unaenda kubembelezana and this money comes with conditions precedent usifanye hii lazima ufikishe kiasi fulani from the counterpart funding unapata most of our dams installed and that's why the government sat and found it is worthy for us to have the National Infrastructure Fund. One of the things by the way, mimi nilifurahi sana na hiyo maneno Okay. because now when that kicks in we offset we dispose we privatize Mwancho omorigereria ndoche chiabutokire chitaeka ikomi na kianda mayega ye chinsa isano ibere goikera abwo nekire omoerio bw'amayia chinsa isano ibere korende ngote chigoika ikomi nkomanyigwa ore ase obwagare ase endoche omobunge bwa Homa Bay Town Peter Kaluma akare goteba ng'a ekera barachi koba bagoikaransa buna obomo bw'ekiama gose barachi koba bagoikaransa buna ekiama kia ODM ase keria igoro ng'a NDC yabo batebire amarieta y'omobunge Ababu Namwamba boigo omoseneto Nairobi na omogavana Osiaya James Orengo nachi koba gakorusigwa korwa ase ekiama ekio gekogera nigo bebwataniri nomorengo omwao o siasa otari ODM. Naboigo ase bamobwataniri nekia gose ababwataniri nekiama kia Rigathi Gachagua ase agoteba nigo babwenerete gosoka ase obwango na kogenda ase ekiama ekio. Ayio namange tochi koba tokomanya naboigo koba tokorigereria emisa eria egenderete gokorekana ase chinsemo chiria chia kegati ase emebere y'abanto batano nomo baria basirete. Eye n'Ensoko TV, oboroso.